Malawi Brief. Yafikanso nthawi ya nkhanga zaona pa Limpopo FM imene amatipasira Comrade Ntanyiwa. Osayiwala kupanga subscribe, like, share komanso comment. Tamveserani. Mafumu athu Malawi komanso azilangizi a agriculture, azilangizi okhuzana ndi zaulimi ndi mafumu athu onse, uthengawu ukubwera kwa inuyo. Choyamba ndifuna ndithokoze boma la Peter Mutharika. Litakhala pansi linachiona kunena kuti ndi chinthu cha nzeru choyambirira kuti munthu akhale ndi moyo akuyenereka kukhala ndi chokudya. Ndipo tithokoze chipani cha DPP, chitakhala pansi chinaganiza zonoti chibwerese ndondomeko yabwino yonena kuti abale ndi alongo athe kupeza thandizo la fetereza, athe kupezanso thandizo la chimanga. Ndiyamikire kwambiri a Peter Mutharika ndi boma lanu chifukwa cha ganizo limeneli. Komano pali mavuto amene akuchitika mkatikati mwa zabwino zonse zimene Peter Mutharika akutikonzera ife Amalawi ndi kutifunira ife zabwino Amalawi. Pali kamtundu kena ka mafumu ndipo pali kamtundu kena ka azilangizi sakuchita bwino. Boma ndi limene layitanisa fetereza kuchoka kumaiko akunja. Tilibe mafactory a fetereza mdziko mwathu, ngati alipo ndi awiri atatu, komano katundu ambiri akuchoka kuja ku Ukraine, kumene anzathu amati kukuchitika nkhondo, ndi kumene kuchoka thandizo lathu lochuluka kumene koko, kudzeranso kwa Mai Joyce Banda amene ali mmodzi wa membala wa komiti ina yake ku Ukraine amene anasankhidwa ndi president wa kumene koko. Choncho chifukwa cha ubale umene ulipo pa amayi Joyce Banda komanso ubale wabwino umene aukhazikisa a President a Peter Mutharika ndi mayi Joyce Banda, zikupangisa kunena kuti dzikoli likhale likuyenda bwino, likhale likupita chitsogolo. A President a Peter Mutharika, ndikuthokozeni kwambiri, because anthu ena amaona ngati kuti mwina chifukwa chonena kuti azisogoleri enawa sanafune mwina kugwira nanu ntchito limodzi, ndekuti inu muzataya. A Peter Mutharika, simuli ngati enawo. Enawo akanatha kukwanisa nkumanyoza anthu, koma ndifuna ndiyamike chimene chichi. Ndiyamikirenso amayi Joyce Banda pozipereka tsiku ndi tsiku kugwira ntchito za boma. Mukatumidwa ndi mayi amene simukutopa, simukugona pa khomo kufuna kuthandizira dziko la Malawi. Mukanakhala ena mayi, ndibwezi mutakwiya kunena kuti ah, ine Amalawi sanandisankhe. Komatu inu munachivomereza kunena kuti ndaluza chisankho, ndikufuna tipitirize, tizipita chitsogolo, tiyende chitsogolo, tisachedwese anthu. Choncho uthenga wanga ndikufuna ndiyankhule motere: pali mazifumu ochuluka amene akutolera ndalama zimene zizapita Mutharika. Mudziwe ndanena kale kunena kuti ine ndizigwira ntchito ndi a Peter Mutharika. Ena olo mundiponye miyala, koma ine ndizigwira ntchito ndi a Peter Mutharika. Pali mafumu ambiri zimene akupanga si zinthu zoyenera. Akupita ndi kumakatolera ndalama, apereka makoponi, makoponi amene sikuti achoka kwawo kapena kumbumba kwawo ayi, makoponi lapereka ndi boma. Komano mafumu akatenga makoponi ndi kuwapasa anthu amene ali oyenereka kuti afikire, ngakhale ena sakuafikira chifukwa chonoti mafumu ambiri angolemba azibale awo mnyumba mwawo ndikutenga makoponi ndikukalemba mavenda, ndikutenga makoponi ndikugawana ndi azilangizi agriculture. Lero mafumu omwe aja akutoleranso ndalama kwa anthu osauka aja, kumauza kuti mutipase ma 2500, ena mpaka ma 5000, tikufuna tiyitanisire fetereza. Fetereza mafumu mumuyitanisa kuchokera kuti? Munalephera nthawi yonseyi kunali Lazarus Chakwera. Munalephera bwanji kumuthandiza Lazarus Chakwera kuyitanisa fetereza? Nonse amene muli ndi makoponi, pasapezeke munthu wotenga 2000 kapena kutenga ndalama ina iliyonse kupereka kwa mfumu ya mmuzi. Mumuuze mfumuyo kunena kuti tilibe ndalama, makoponiwo tizidikira mpaka na boma litithandize. Muli ndi nambala ya ku Limpopo, timbireni pa nambala yathu ya ku Limpopo ndi cholinga chonoti khalidwe limene lili tikufuna ife tilithese. Ndi zinthu zomvetsa chisoni, Amalawi akuvutika. Mkati mwa kuvutika kwa Amalawi ndiye tikupezekanso kuti anthu ena tikubwera tikufuna tikaphinje Amalawi. Nonse amene mafumu anu akukulipirisani ndalama, kandi mulangizi akubwera ndikumaza kunamizani zokhuzana ndi fetereza, mutiimbire telefoni pa nambala iyi 078, mutumize message pa WhatsApp 078 161 6727, ndikuti mwatipeza pa Limpopo FM, ndi cholinga chonena kuti mafumu amene kuti ayitane mayina awo, kuti mayina akuti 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 awa ndi amene akusokoneza dongosolo la fetereza limene likuchitika, kuti a Peter Mutharika pamene akufuna kuthandiza anthu, pala anthu ena akubwezeresa mbuyo chitukuko chimene president akuchipanga. Ndifuna ndibwereze, mmene timanena kuti timteteza president, sitimanena kuti ifeyo tizitenga futi tiziyenda naye president. President ali kale ndi anthu amene akumteteza, koma tifuna titeteze khalidwe loyipa pamene iye akuwapangira Amalawi zabwino, pale anthu ena akufuna azisekereza zabwino zimene zikuchoka kwa president iko. President akugwira ntchito yake yofuna kuti Malawi asakhale ndi njala, koma anthu ena tikubwera ndikumafuna kuti mdzikomo mukhale njala. So nambala yathu tiyimbireni pa Limpopo. Afumu akwanuwo mutiuze kunena kuti ife afumu athu akutolera ndalama, ife afumu athu apanga zakuti, kuti mafumu onse taatchule, ndikuti a president ndi unduna wawo wa zamalimidwe abwere kumadera kumene koko ndi cholinga chonoti aone chikuchitika nchani. Palibe mfumu ina iliyonse m'Malawi imene yayitanisa fetereza, ndipo kumene kukuchokera fetereza amene palibe mfumu ina iliyonse imene ikudziwa. Ndiye pasapezeke wina kutolera ndalama kunena kuti tifuna tiyitanisire fetereza. Ngati zili choncho, tikupempha boma mulengeze kunena kuti pali madera akuti akuti akuti, chifukwa cha mavuto a transport, tizipempha anthu akumudziko musonkhe ndalama. Zikalengezedwa ndi boma, aliyense azakhala ndi chitsimikizo. Pasapezeke mfumu yotolera ndalama, ndipo pasapezekenso wina aliyense wotenga ndalama yake kupereka kwa mfumu kunena kuti amfumu akuti afuna kuyitanisa fetereza. Who is you? Tatopa ndi maudindo athu amene tili nawo. Kuli bwino tikhale pansi, koma osati tabere anthu. Inu azilangizi, ntchito yanu ndikupita kumeneko ndikukalangiza anthu: manyowa timapanga chonchi, izi timapanga chonchi, malimidwe a tomato, a kabichi, achani timapanga chonchi. There is no need kupita kumamizi muzikakumana ndi mafumu, sorry, nkumakakumana ndi mafumu nkumaberanso anthu ovutika ndalama. Zimenezi azilangizi ambiri mukuzipanga. Mutitumizirenso mayina azilangizi ndi madera amene akupezekera amene akupanga zimenezizi. This time around we are not going to tolerate nonsense. Malawi ndi ophinjika kale, Malawi ndi ovutika kale, ndiye tikubweretsa vuto pamwambanso pa vuto lizake limene lilipo kale. By the end of the day tichite point, Peter Mutharika zikunkanika. Peter Mutharika sizikunkanika. He's trying his best kunena kuti Amalawi apeze chokudya, ndiye tikupezeka tokatokaso tikuponderezana. Khalidwe limeneli tilithesa. Kulibe kuponderezana, tonse tiziyenda chimodzimodzi. Chimene tikufuna ife, aliyense kukacha amwe tea, aliyense kukada adye sima. Tizisiyana muthumba, tizisiyana mthumba, koma kumbali ya chakudya aliyense akhale ndi chakudya, aliyense akhale ndi malo ogona abwino. Uthenga wina umene ndikufuna upite ku unduna wa agriculture: Amalawi kunjaku ayamba kale kuimba matelefoni, akuvuta. Inenso ndafika paja potopa, ndikulephera kuti ndayankhe. Akufuna adziwe kunena kuti amene ali ndi kuthekera, amene ali ndi kuthekera konoti akhoza kukagula feteleza, kodi mtengo wake ukhala omwewo wachakwerawo? Ine sindikuuziwa, angondiuza kuti mtengo wake ukhala wachakwerawo, ndi sindikuuziwa kuti mtengo wachakwera ndi uti. Akufunsa kunena kuti mtengo umene ati agulire anthu fetereza amene ali ndi kuthekera, alibe makoponi koma akhoza kupita malo ena ake ndi kukagula fetereza, azigule, azigulabe ndi mtengo wachakwerawo? Ndi sindikuziwa kuti mtengo wachakwera ndi uti, kapena mwina amafuna kutanthauza azigulabe ndi mitengo imene inali yodula mu nthawi ya Chakwera. Mwina amafuna kutanthauza choncho, chifukwa uwo ndi message, uthenga umene wandipeza pa foni kuti, "A comrade, tifunsireni, tili ndi kuthekera, kandrama kaliko uku ndi 10,000 kwa azathu ovutika, ovutikisisawa. Nanga ife amene tili ndi kuthekera, fetereza ndrama yake akhale ndrama zingati? Tiyeni aboma taganizira anthu enawa kuti nyengo mvula ndimene ikugwa bwino, kuti apeze fetereza mnthawi yake, athire mnthawi yake, kuti mwina tingakhale ndi chokudya chochuluka." Ndiye ndimafuna ndipemphe mafumu onse, tiyeni tisalange anthu athu pa zinthu zimene sitikunenereka kuti tipange choncho. Ndi chikhulupiriro uthenga umenewu wamveka. Tisangokhala anthu ongokomedwa ndi zokuba. Tiyeni tigwire ntchito, tituluse thukuta ndi kuti tipeze chakudya chathu cha lero. Nthawi zonse tisamangokonda ma zigzag. Nthawi ino pamene alimi ambiri tikuthamangira kupita m'maminda mwathu, tiyeni tipite tikalime, ndipo boma lipanga dongosolo lonena kuti mu nthawi yake aliyense apeze fetereza. Uthenga wanga womaliza, ndikufuna ndichenjeze anthu amene mukupanga fetereza wa fake, anthu amene mukupanga fetereza wa fake, mainly ku Luchenza. Kula anthu angapo kumeneko amene mukupanga fetereza wa fake. Chimene chiti chikuoneni kumeneko ndi zanu, kulibe woti akakupulumutseni, chifukwa ndanena kuti ine ndizigwira ntchito ndi president. Nditenga mayina anu, ndatumiza ku inbox kwa president kuti anthu awa ndi amene akusokoneza ku Luchenza, ndi amene akupanga zakuti. Kamuganiza kuti wina akakutetezani, game imeneyo sigwira. Pano patifuna tiyendese ziko. Kuntcheu kula anthu ena mukupanganso kumeneko fetereza wa fake. Mayina anu ndaziwa, ndizangotenga mayina awo ndingoatumiza kwa president, a president achite nawo, chifukwa anayankhulatu kuti nonse amene mukupanga fetereza wa fake sindikulolani. Ndene ndatumizira ku inbox kwawo. Chimene chikundisanga, chandisangalasa ulendo uno chimene chocho, ndikuyankhulana nawo direct ya president, palibenso kuzera kwa munthu, chifukwa ndimati ndikazera kwa munthu anthu uthenga samaufikisa. Pano ndikuyankhula ndi president iyo. Nde aliyense amene azipanga zake zake, muona zosaona. Chimene tikufuna ndi dziko lipite chitsogolo. Akamapita kumakapuma kuti akadye milamba yake, Peter Mutharika mbali yake akhale atachita, ndipo Amalawi tizamve, tizayamikire kunena kuti yayi, munthu tinali naye watithandiza, akapume. Palibe kupenta chimanga kuti ichi chizooneka ngati cha sidiko. Ndi kuululani fetereza wa miyala amene mwayamba kumasakanizayo, ndi kuululani. Musazati sindinanene. Ndikufuneni zabwino zonse. Ambuye alemekezeke.